Díri rang a trí cear seo Gaeilge don mhairt anis, agus don Gaeilge nniu bé an pictar seo de dheor. Pictar den dhearach é an pictar seo. Anis, an am seo den bblion seo an tearach. Agus tarlaíonn cuid stuff sa tearach nach tarlaíonn sa gheimhrí. Seo am difriúil den bblion nuair a tiontaíonn an aimseir gite níos fearr. So tá me gáil luairsa faoi coppla rud a tarlaíonn sa tearach, an sin déanann siad gite obair leis an fictar a thaspaint mé daobh. Anis, an céad rud a bhfuil an luirt faoi ná an teocht. Le linn an óir agus an gheimhrí tá sé aonanta fearr. Ach anis ag an am seo den bblion, éiríonn an teocht gite bug, ní bhíonn si co-fearr is a bhí. Sa gheimhrí bhí áin hata agus scarf agus mitaga agus cáta tú a churáin agus muid a gáil amach a an lá. Ach anis tá an gríon an mhaí in ammanna han ahanna a codis módanam, agus bíonn sin níos teo, so ní bhíonn hata agus scarf agus cáta agus mitaga daí. In am na bíonn cáta nó scarf nó hata daí, ach níl ahanna daí a an lá mar a bhí sa gheimhrí. So bíonn si gite níos teo. Agus rud eile dúirt mé sin faoin gréin, bíonn an gréin an mhaí bíonn sin níos giile. Sa gheimhrí bíonn si gcónaí doratha nach míon. Ach anis san dhearach bíonn an gréin an mhaí níos luatha ar maidin, agus ní teann si lí go dtí níos fuide sa tróna. So bíonn si níos giile a rihan le, bíonn níos mó gréin le eiceil. So sin an darna rud a tarlaíonn an linn an tearach. Rud eile a tarlaíonn ná Tás é na duilge ag fáas ar na crun a ris. Tá sogin san óir go tiitin na duilge den crun agus bíonn siad ar an urlar. Agus anis an tearach atá an, agus tás é na duilge ag fáas a ris ar na crun. So ag an seachtain na gáis, tífi tú duilge glas a boga ar na crun a le. Agus muid i ceint go na duilge, tás é rud ag an eile ag fáas ag an am seo den bblion. Na blahanna. Feicim muid níos mó blahanna ag an am seo den bblion. Tá agam héin nar argam amach I mó gearging go bhfuil blahanna boga. Le feiceil nach róhain sa gheimhrí, mar bhí sé rá ag an am seo den bblion. Ach anis na níos mó gréin agus teocht atá gite níos arde, tá na duilge ag fáas a ris agus tá na blahanna ag fáas a ris. Agus rud a bhhain eile te bunarm a bhhail am luirt faoi nearach ná seo am den bblion ina tagan na babi an bhíthe nua chun taal. So bíonn mucking boga an, bíonn uan boga an, cunneaní boga, sickeaní boga, seo an am den bblion ina tagan siad chun taal. So tarlaíonn codhhaid rudaí san nearach. Bíonn duilge arás ar na crun, Tás an blahanna ag fáas, bíonn an gréin an mhaí níos fuide, bíonn si gite bog níos teo, agus tagan anmhíthe boga chun taal. Anis an rud atá me gáil dhéanamh ná tá me gáil coppla troirithe a thuirtdaobh, agus bé orb éad a leanúhaint. So chun seo dhéanamh bé pinluí dáte agah. Heaglah briar pás go dtí go aintseab na pinluí dáte anis. Anis, an rud a bhhail am go neana sibh ná bhhail am go dathú sibh isteach an gréin le pinluí buí. Daithí an gréin le pinluí buí. Briar pás go dtí go bhfuil sin deanta agah. Mai sibh, anis bhhail am go dathú sibh isteach na duilge glas. Duilge glasa le bardal. Mai sibh, anis, tá coppla anmhíthe boga sa pictar a tháinig chun taal san nearach. Bhhail am go dathú sibh isteach muc amháin buan dearg, agus muc amháin áiriste. Ar roas, anis, tá uan bog sa pictar babi círa. Bhhail am go chuir sibh dath dú ar an uan bog.
Tá lethabag sa fictar seo fásta. An déaglah an dahas farlaat a chur ar an lethabag. Agus an rud dearnach go bhhailm go neana sibh ná ba bhhailm go chur é sibh dahanana deasa dáte ar an nnéir. So chur dahanana deasa dáte ar an nnéir. Mai sibh rang trí cethir.